Husi problema sira ohin, lakuna sira ohin, ami define 18 komponentes ne'ebé mak sai hanesan asuntus reforma, hahú husi, ita bele konta dehan, hahú husi Janeiru 2024 to'o Novembru 2028. Primeiru mak ne'e, pontu primeiru mak ne'e, ita tenke define ona ita-nia forsa de tamañu. Katak workforce size. Ita tenke define administrasaun públika Timor-Leste ne'e ita presiza loos totál hira. Nasaun lubuk ida, sira define baze ba rasio. Katak se sira iha, por ezemplu, se Indonézia, ou Singapura, Malázia, sira-ne'e define sira-nia forsa traballu baze ba rasio. Populasaun hira, funsionáriu porsentajen hira. Infelizmente, ita Timor, ita iha kondisoens jeográfikas ne'ebé mak diferente. Ezemplu ki'ikoan ida, eskola ida, eskola báziku ida iha áreas remotas, maski nia bele atende de'it estudante 100 resin, maibé em termos de forsa traballu tenke kompletu. Kuandu kompara ho nasaun seluk, lae, profesór sira, ohin nia bele asesu ba eskola rua ka tolu. Maibé, em termos de jeográfiku ita Timor, ida-ne'e la konsege. Entaun, ita iha ne'e, ita hakarak atu ko'alia kona-ba tamañu forsa traballu ne'e bazeia ba jeográfiku ita-nian. Ita sei define iha tempu badak nia laran. Reforma segundu maka ha'u hanoin, ne'ebé ami iha ne'e iha 18 komponentes de reforma, ha'u hanoin ha'u temi ida por ida, ha'u hanoin tempu la to'o, maibé atu dehan katak kada komponente sira-ne'e, saida mak agora ami halo ona. Iha fim de fulan ida-ne'e, ami sei hato'o ba Konsellu Ministru komponente haat mais importante. Komponente ida mak ita define kona-ba tamañu forsa traballu. Komponente ida mak ita ko'alia, ami sei hato'o ba Konsellu Ministru kona-ba ita-nia karreira úniku. Ami, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru sempre hato'o beik iha okaziaun barak, dehan katak hamutuk ho PCM, hamutuk ho Ministériu Finansa, ita sei aprezenta ba karreira ida ba Konsellu Ministru. Iha ida-ne'e mós ita sei ko'alia kona-ba konseitu remunerasaun no saláriu ba funsionárius públikus. Ne'ebé mak ita sei aprezenta. Ita sei aprezenta mós kona-ba liuliu interface entre payroll ho SIGAP. Tanba durante ne'e ita problema iha pagamentu. Ita-boot sira haree karik pagamentu sei foin daudaun ne'e, problema de jestaun. Entaun ita sei hato'o konseitu ida-ne'e. I ita mós sei ko'alia kona-ba polítika kapasitasaun rekursus umanus. Ne'e iha inísiu de 2026. Maibé servisu ida-ne'e ita halo kedas mai husi 2024. Iha 2024 ita define saida? Primeiru, Konsellu Ministru aprova ona livru jerál kona-ba planu estratéjiku. Ne'ebé maka iha ne'ebá ko'alia kona-ba 18 komponentes. Maibé husi ne'ebá mós, ita hahú kedas susesu ida husi planu reforma ne'e mak iha outubru de 2024, iha Parlamentu Nasionál define ona idade limite liuhusi lei númeru 7/2024. Ne'ebé mak autoriza governu para atu bele hahú implementa ona reforma obrigatória. Reforma obrigatória. Prosesu ida-ne'e ita lori mai to'o ohin, no ita-boot sira akompaña karik iha dia 1 de Janeiru foin daudaun ne'e, ita halo ona serimónia despedida iha 19 de Dezembru, serimónia despedida ba 1985 funsionárius públikus, ne'ebé mak tama ona ba idade 65 ba leten.